Ie, gweud mwy am yr profiad o gystadlu bore yma. Wel, o'n i'n teimlo'n eitha sic yn dod lawr bore yma, achos fi erioed wedi dangos coben mewn llaw. Fi wedi dangos section B unwaith, ond erioed wedi dangos coben, a oedd e'n edrych fel siwg mynd o hwyl. Oedd bach o bucket list. Pobl arall yn neud fel paragliding a phethau fel la, a o'n i sydd dangos coben. Felly, nes i entro a meddwl, na i jyst gael hwyl arni, a wedyn, a gweud gwir, o'n i'n teimlo'n eitha sic bore yma, a ddo. Ond oedd hi'n gwgl. Oedd fi. Beth oedd e nerfusrwydd? Efe cryfder yr adran Sioe? Ie, a fi'n credu fi'n dwlu ar y gasig. O'n i'n eisiau gadael i lawr a wneud rhyw fath o gamgymeriad schoolboy error. Jyst achos bod fi'n gwybod beth o'n i'n neud. Ond oedd hi'n gariad. A nes i benderfyn... I ddechrau, oedd ofan yna i byddwn ni'n colli ddi, a byddai'n rhedeg o beth y lle. A wedyn, nes i benderfynu, actually, bod e'n well bod hi'n mynd yn rhydd ac yn rhoi bach o sioe i bawb, na bod hi ddim yn mynd o gwbl. So wedyn, o'n i'n poeni na eithaf o gwbl. Ti'n mynd o un ochr yn llall? Ie, na'r beth. Ond oedd hi'n gwgl, a nes i joio. Gyda ni lot o sbart, actually. Oedd e lot haws na reid o. Lot haws. Oedd e? Siwc o mynd yn haws, achos sy'n rili amser, fel sy'n downtime yn yr ydyn, achos chi'n mynd rownd gyda'ch gilydd gymaint, a wedyn mae'r sioe, mae tam bach o downtime sbo, a mae fe'r yr elfen cydymffurfiad tu ôl, yr elfen yr ydyn o flaen, mae rhaid nhw fiafio trwy amser. Ond gyda hwn, wel, chi'n redeg rownd, bach o gyrddediad, trot fach arall, sefyll yn llonydd, ond eitha rwydd. Chilo mas yn bach? Ie, yn iawn. O ti di gallu mwynhau, achos os ti'n gweud bod ti'n teimlo'n sic ar nerfs? Ie. O ti di gallu mwynhau unwaith o ti'n sefyll yn y brifgylch? Unwaith nes i mewn, oedd hi'n iawn, oedd hi'n joio, chlistau ymlaen, nes i joio mas drawen. A dyn nhw'n pigo lan wrth o ti? Fi'n credu, siw fod. A mae'n mynd ffwr arall fyd, achos fi'n ymddiried yn hi, a os yw hi'n gwgl, a mae hi'n joio, wedi mi'n lli ymlacio wedyn. Mae'n gweithio dwy ffordd. Ti'n meddwl pwy arall fi'n meddwl fydd yn joio heddiw, Stephen Howard? Wyt ti? Y Fi'n meddwl beirniad? fydd yn joio mas draw. Beirniad adran be? Pam y ti'n gweud na? Achos mae'n feirniad profiadol, mae fe'n gwneud lot o feirniadu, marchogaeth a mewn llaw, a fi'n credu hwn yw'r uchafbwynt o ran yr adran B, neu o ran yr Merlod Cymreig, a fi'n credu fydd e'n just yn joio mas draw, sort o rhyngthyn nhw, fi'n credu. A ne beth ti moyn yn dy fe? Ie, bod y beirniad i ymlacio, bod nhw'n gwneud bod maen nhw moyn, a bod dim ofan nhw i wneud yn union beth maen nhw moyn, ddim ofan upseto neb. A joio fe. Na'r peth mwyaf. Pawb yn joio. Oedd David Oliver yn gweud rhywbeth diddorol iawn gynnedd, wedi darllen erthigl ddim sbel yn ôl mewn cylchgrawn yn gweud bod beirniadu fel yr elfen grif o feirniadu yw maddeiant. Ti'n bolon madde rhywbeth Odi, yn y ceffil. Fi'n credu mae pawb gyda rhyw ffiliddau, maen nhw ffili goddau, a wedyn mae fe yn fater o pwyso mesur wedyn, a wyt ti'n meddwl bod hwnna yn rhy wael i ti fethu maddau fe, neu wyt ti'n gallu maddu rhywbeth achos bod yna elfen bod ti'n dwlu ar yr un poni? Fi'n gwybod so ti di beirniadu fan hyn. Na. Ti di wneud beirniadu o gwbl? Peth dim llawer. Mae well o fi gysadlu. Ie, na'r Neu pwynt. watcho. Wedi hir aros, mae yna ganlyniad wedi dod gyda'r Merlod Cymreig i'r ebolion tair blwydd oed. Mae'r wen yn gweud y cwbl. Thistledown Sherman fyny yn mynd ar wobr gynta. Llon gyferchiadau mowr i'r perchenog Mr Sandy Anderson. Allan o'r march Mowbray Pilgrim a'r gaseg Thistledown Sheer Lister. Beth yn cytuno dy'r feirniadaeth? Fi'n credu bod e'n ebol bach lyflu, a fi'n credu fydd Mr Anderson yn hapus iawn, a Colin sy'n arwen e, sy'n ei ddangos e, di baratoi e. Bydd e'n hapus fyd, Colin Tibby fyna, di wneud i waith yn dda. A Mr Anderson yn amlwg mae fe newydd ennill yn yr adran a fyd, felly wedi cael 2 cynta o fewn rhyw 15 munud. Hwna, living the dream, Ceri. Falle bod hwnna'n torri record, ydy? Falle bod e, sa'n gwybod.
Colin Tibby hefyd yn enw ac yn wyneb cyfarwdd iawn fel dangosydd mynd hyn yn y sioe frenhinol. Mor brofiadol. A mae'n braf gweld ni yn dweb. Mae'n grefft. Odi, ma fe. Na pam o'n i'n poeni bore yma, achos bod ddim yn grefft da fi. Bydd y sawl un yn anghytuno dy ti fyny. A beth sy'n hyfryd, prynhaw yma, byddwn ni'n gweld pencampwriaeth y tywyswyr ifenc. Gweld datblygiad yr rheini sydd yn mynd i fod, gobeithio, yn dilyn y grefft o arddangos. Ia, y genedlaeth nesaf. Ie. A meddwl bod nhw'n cael y profiad o sefyll yn y prif gylch mor ifanc. Odi, mae'n hyfryd, we. Ia. Colin Tibby. Second prize going to exhibit 477. Third prize going to exhibit 478. Dyma chi Thistledown Sherman. Wedi ennill dosbarth yr ebolion tair blwydd o'd a'r dangosydd profiadol Colin Tibby yn dangos yn berffeth ar gyfer Mr Anderson. Felly dilyn ymlaen i dosbarth 38. And that is the video gelding, the 3-year-old filly. A digon o ysbryd fan hyn. Oes, ma fe. Gyda Thistledown Sherman. Ag eto, mae'n cyrraedd y mas yn tawel nawr, yn dwi? Wel, llongyfarchiadau mawr I chi, Colin. Many congratulations. Thank you very much. Yet another win for Sandy Anderson this morning. He's having a good day, isn't he? Yes. He's just won in the Section A's and now winning in the B's. So, yeah, well, fair play to him. He's got some lovely ponies, so, Plenty to choose from over there, the Thistledown stud. Well, actually, yes. I mean, there's plenty to choose from, but it's always nice to come here and just get a winner. And Definitely. Well, you've got the championship coming up now. Another run around that big ring. well, yeah, but I've got a stallion in here, so I might have to change handlers in a minute. But Lots of chopping and changing, but only down to the successes of the day. absolutely, yeah. The best kind of chopping and changing. Well, llongyfarchiadau mawr I chi a pob lwc yn y pencampwriaeth. Diolch.